Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفق أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ردنا والمسلمين إلى دينك ردا جميلا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Jemaah yang dirahmati Allah yang sedang beriktikaf di Masjid Al-Amirah Hajjah Maryam Jerudong, mudah-mudahan Allah menilai solat kita tadi, mudah-mudahan Allah menilai iktikaf kita juga, dan menilai amal ibadat kita semuanya, amin ya rabbal alamin. Terutama sekali yang kita hormati bersama imam yang bertugas, Bilal juga ya, ahli jabatan kuasa takmir masjid yang dirahmati Allah sekalian. Tajuk yang mau dikongsi bersama menyingkap muslihat musuh. Musuh di sini maksudnya syaitan iblis yang bekerja 24 jam, yang kita tak nampak. Dia mengintai, mencari, mempengaruhi kita di mana saja berada. Dalam Quran disebut musuh yang tak nampak ini dikatakan aduwwum mubin, musuh yang jelas dan terang. Tapi kan kadang orang tak lihat, lalu dia lupa bahwa musuh mempengaruhinya. Nauzubillah ya. Mengawali majlis kita baca ayat ini, ayat surah Al-Isra. Surah Al-Isra ayat 64 dan 65. Surah Al-Isra di pertengahan Al-Quran ya, sebelum surah Al-Kahf, ataupun kata orang Melayu surah Kahfi. Yang buka Quran boleh lihat halaman 288. Yang ada Quran di tangannya boleh dilihat ayat halaman 288, ayat 65 dan 64 dan 65 ya. 64 dan 65. Kita membaca Quran adalah ubat. Orang yang tak mau baca Quran berarti tak mau berubat. Ubat datang dari Allah. Ubat datang dari Allah. Allah yang memberi ubat. Kita baca sama-sama insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. صدق الله العظيم. اللهم احفظنا يا الله. اللهم تولى أمورنا يا رب. واستفزز من استطعت منهم. Perdayalah siapa saja dalam kalangan anak Adam yang engkau sanggupi. Ini Allah berdialog dengan iblis ya.
Arahan di sini bukan arahan sebenarnya ya. Tapi begitulah ungkapannya. Perdayalah siapa saja dalam kalangan anak Adam yang engkau sanggupi. Dengan apa? Dengan suaramu yang memukau. Setan mempengaruhi orang itu dengan suara. Dalam mentafsirkan suara ini, ada ulama mengatakan was-was syaitan. Ada ulama mengatakan musik dan lagu-lagu. Subhanallah. Semua yang melalaikan manusia yang digunakan syaitan, termasuklah suara syaitan. Terutama sekali bisikan yang dikatakan gangguan ataupun was-was yang disebut dalam surah An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Kemudian wa ajlib alaihim bi khailika wa rajilik. Kerahkanlah terhadap mereka pasukan berkudamu dan pasukan berjalan kaki. Dalam mengikut Al-Qur'an ini, kita ini macam berperang nih ya. Kita ini macam berperang dengan musuh yang tak nampak. Musuh itu ada pasukan berkudanya, ada pasukan berjalan kaki, lengkap dia punya pasukan perang. Dalam pada itu wasyarikum fil amwali wal aulad, bersekutulah dengan mereka dalam hal harta benda dan anak-anak. Mengurus harta benda turut serta syaitan. Subhanallah. Anak-anak juga menurut ayat ini ya. Wa'iduhum, taburlah janji indah kepada mereka. Macam-macam janji yang dibuat oleh iblis. Wa ma ya'idumu syaitanu illa ghurura, janji yang dibisikkan oleh syaitan itu semuanya tipuan ataupun tipu muslihat belaka. Inilah dia cara syaitan mempengaruhi manusia dengan suara, dengan bisikan. Orang tu tak tahu. Apa contohnya? Tak usah ke masjid. Tak usah baca Quran. Tak usah pegang Quran. Tak usah pegang tasbih. Dikasihnya alternatif yang lain yang dipegang oleh anak-anak. Pintu kubur sudah dekat. Dia pegang apa yang dipegang anak-anak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah. Tapi di sini Allah berjanji menghibur, inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kata firman Allah di sini, apa yang pasti para hamba pilihanku kamu tidak kuasa mempengaruhinya. Orang yang dijaga Allah tidak mampu syaitan mempengaruhinya. Kalau orang itu masih dipengaruhi oleh syaitan, berarti Allah belum jaga dia. Ini janji Allah di sini. Dalam ayat lain juga banyak ya. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Hamba yang dipilih Allah, yang diprotek, yang dijaga oleh Allah, tidak mampu setan mempengaruhinya. Allah dah jaga. Karena bersama orang yang dijaga Allah itu ada malaikat. Bersama orang yang dijaga Allah itu ada Al-Quran, ada zikir, ada istighfar, ada salawat, ada tasbih, ada tahlil la ilaha illallah. Ungkapan-ungkapan yang iblis takut. Bila orang itu beristighfar, tak mau iblis mendekat. Bila orang itu lupa berzikir, dia dekat lagi. Itu maka dikatakan dalam surah An-Nas, Al-Khannas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Kita disuruh Allah berlindung ya. Qul, mintalah perlindungan Allah. A'udzu birabbin nas, lindungilah aku ya Allah, engkau sebagai Rabbun nas, malikin nas sebagai raja, ilahin nas sebagai ilah,
Lindungilah aku dari was-was si khannas. Kenapa dikatakan khannas? Khannas itu iblis ya. Kenapa dikatakan khannas? Kalau orang itu ingat Allah, dia tak kacau, dia pergi. Bila orang itu lupa, dia datang. Khannas artinya yang mengganggu di waktu orang itu lupa kepada Allah. Itu maka Allah menyuruh kita, mintalah perlindungan Allah. Bila orang itu tidak berlindung, berarti dia macam tak perlu Allah. Kalau tak perlu Allah, macam mana Allah nak jaga? Ini maka dikatakan di sini, inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Hamba yang kulindungi, yang kupilih, kata Allah, tak mampu iblis mengacaunya. Wa kafa bi rabbika wakila, cukuplah Allah sebagai penjaga. Allah akan jaga dengan baik. Baik, di sini ada cerita ya. Di sini ada cerita nih. Cerita yang direka tapi reality. Tapi reality nih. Kita ini berperang dengan iblis, berperang dengan syaitan. Di masjid berperang, di rumah berperang. Di mana-mana berperang. Kalau orang itu tidak tahu ya dia berperang, berarti jangan-jangan dia kalah atau dia memihak kepada musuh. Ada sebut dalam Quran. Ada disebut dalam Quran katanya syaitan manusia. Manusia tapi syaitan. Sebut dalam Quran. Dan itu juga disebut dalam surah An-Nas. Minal jinnati wan nas tuh, bahwa syaitan itu ada dua, ada jinnah. Jinnah itu syaitan yang tak nampak. Ada An-Nas. Bercakap dengan kita. Drive dia, naik basikal dia, berjogging dia. Kadang suami, kadang istri, kadang dua-dua. Satu rumah tak pegang Quran. Memang sebut dalam Quran ya, minal jinnati wan nas itu artinya setan iblis itu ada dua, ada jinnah. Jinnah itu yang tak nampak. Ada nas, nas itu manusia. Oh, tengok di sini. Ini contoh dibuat oleh pengarang ya. Seorang prajurit berangkat ke medan perang untuk menghadapi musuh. Kita ini berperang ya, musuh kita iblis. Justru ia merasa kesusahan memakai baju besi. Dia tak pakai baju besi. Ini perang cara dulu ya. Lalu ditanggalkannya, dibukanya baju besinya. Sudah ada baju besi, dibuangnya. Pedang juga memberatinya. Pedang dia tak bawa. Baju besi dia tak pakai. Bahan makanan minuman juga sangat terasa membebaninya, lalu ditinggalkannya. Dia pergi perang, tidak ada senjata, tidak ada baju besi, tidak ada bekalan, makan minum tak ada. Ini nak berperang. Kemudian prajurit tersebut berperang melawan musuh tanpa perisai dan baju besi, tanpa ada senjata. Dia menderita lapar dan dahaga. Adakah prajurit sial ini berpeluang meraih kemenangan? Mungkinkah dia menang? Mustahil dia menang. Mustahil menang. Tentunya tidak, cakap. Tak mungkin menang. Demikianlah si mukmin yang merasa berat berzikrullah. Demikianlah orang yang malas berzikir. Allah menyuruh berzikir, fazkuruni azkurkum. Fazkuruni azkurkum, kata Allah. Berzikirlah agar aku jaga. Ayat 152 suratul Baqarah halaman 23. Fazkuruni azkurkum. Kalau kamu berzikir, ku jaga. Dia tak mau berzikir. Kita ada sebut tadi, iblis itu dikatakan khannas, artinya dia yang keluar masuk badan manusia ini. Yang di targetnya apa? Sudurin nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudur. Sudur itu hati. Yang dia attack, yang dia serang hati.
dia ingin bertempat di hati, dia ingin beristana di hati. Malah ulama ada menulis buku lagi ya, ada orang tuh katanya setan iblis beranak bertelur dalam hatinya. Kasihan ya. Ini dibincangkan oleh ulama semuanya. Dibincangkan oleh ulama. Ada saya baca suatu buku tajuknya Mukhtasar Minhajul Qasidin. Di sana ada disebut yang setan iblis bersarang dalam. Itu maka berat berbuat taat. Jadi orang ini tidak ada perlengkapan. Tentu tidak mungkin menang katanya. Demikian juga si mukmin yang merasa berat berzikrullah. Kita di negara zikir, alhamdulillah ya. Pemimpin negara menjadikan Brunei Darussalam negara zikir supaya terhindar dari gangguan musuh. Orang yang berzikir akan dijaga Allah kalau zikirnya menepati kehendak Allah. Ada juga dikatakan ulama orang itu berzikir tapi tidak menepati kehendak, zikirnya jadi habuan musuh. Ada juga zikir di lidah saja, dia tidak menghayati apa yang dia sebut. Subhanallah. Orang yang malas berzikir katanya sama dengan orang yang berperang tanpa alat. Subhanallah. Merasa berat berzikrullah lalu ditinggalkannya. Mukmin yang merasa berat melakukan sholat sunat rawatib. Itu kalau dia sembahyang fardu ya. Ada orang yang dia sembahyang fardu tapi tak sembahyang sunat. Sama kata ulama. Sembahyang sunat itu senjata. Quran ini senjata. Sembahyang fardu senjata dan pakaian. Salat tahajud senjata. Salat duha juga. Yang paling takut iblis itu orang yang belajar. Iblis tak suruh orang belajar. Tak suruh duduk dengar ceramah. Sasak dia tuh. Kenapa? Karena bila waktu belajar nanti dia pintar, dia melawan. Bila orang itu belajar, dia pintar, dia mengetahui kelemahan dirinya. Iblis tidak mau orang itu menyingkap kelemahan dirinya. Bila dia mengetahui kelemahan dirinya, dia akan menentang kehendak iblis. Iblis ini maunya apa? Maunya manusia tunduk menyembah iblis. Tengok ayat dalam surah Yasin ya. Surah Yasin selalu dibaca, tapi kadang baca saja ya. Tak diperhatikan. Kalau yang buka Quran halaman 444. Kalau yang pegang Quran halaman 444, 444, triple 4 ya. Senang. Senang sampai bila-bila mungkin tak lupa ayatnya. Di sini ada disebut orang yang tunduk kepada iblis dikatakan menyembah iblis. Orang yang tunduk kepada syaitan dikatakan menyembah syaitan. Ayat 60. Ini peringatan kemarahan yang disampaikan Allah di hari akhirat nanti kepada orang-orang yang tunduk kepada setan iblis. Di dalam Quran sudah disebut supaya kita tidak akur. Yang pegang Quran boleh baca ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam a'had ilaikum ya bani Adam. Ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Ini peringatan kemarahan Allah kepada ahlun nar. Kepada ahlun nar yang dah confirm masuk neraka, Allah peringatkan. Alam a'had ilaikum ya bani Adam, wahai anak Adam, kan sudah dikasih tahu dulu Allah ta'budu syaitan, jangan tunduk, jangan menyembah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Syaitan itu kan musuh yang jelas, yang terang, masih diikut lagi. Dulu sudah dikasih tahu kata Allah. Peringatan kemarahan Allah kepada ahlun nar di akhirat nanti. Subhanallah. Subhanallah. Ada juga dalam surah yang digemari oleh jemaah ya. Contohnya surah Al-Muluk.
Ini jemaah Masjid Jerudong ni selalu baca surah Al-Muluk. Boleh kita lihat sana peringatan Allah. Tabarakalladzi biyadihil mulku ala kulli syai'in qadir. Di sana malaikat yang memperingatkan. Tadi dalam surah Yasin Allah sendiri. Dalam surah Muluk malaikat, halaman 562. Yang pegang Quran boleh buka Quran. Quran tu kalau tidak dibuka, tidak dipegang, nanti dia komplain sama orangnya. Kamu duduk di masjid katanya, tapi aku tidak disentuh katanya. Halaman 562. Subhanallah. Ini malaikat. Malaikat bercakap dengan ahlun nar saat orang tu masuk neraka. Subhanallah. Ayat 8 surah Al-Muluk. Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Setiap gerombongan masuk neraka itu ingin memasuki neraka, dah lewat di pintu neraka, malaikat bertanya, petugas neraka bertanya, alam ya'tikum nadhir. Kamu dulu ndak kena warning ke? Kamu dulu tidak menerima himbauan, pembawa warning. Nazir ini pembawa warning ini Nabi, maksudnya Rasul. Kamu ndak sampai kepada kamu pesan Rasul ke? Kenapa kamu masuk neraka ini? Ditanya oleh malaikat, penduduk neraka ditanya. Tadi dalam surah Yasin Allah tanya, kan dulu udah dikasih tahu jangan ikut setan. Kamu tunduk, kamu menyembah setan. Dalam surah Al-Muluk, alam ya'tikum nazir. Tidak sampai kepada kamu himbauan Nabi kah? Dijawab oleh penduduk neraka ini, bala, ada. Tapi kami tak percaya. Kami membohongi. Ceramah tak didengar, himbauan tak didengar, khutbah tidak diindahkan, Quran tak baca, hadis tak baca. La haula quwwata illa billah. Kemudian dalam ayat 10, apa kata penduduk neraka? Lau kunna nasma'u au na'qil, lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalau kami berfikir dulu di dunia, kami dengar bisa, kami tak akan masuk neraka. Subhanallah, pintar yang ngomong ya. Lau kunna nasma'u au na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalau kami dulu dengar dengan bisa, kami fikirkan dengan baik, kami tak akan masuk neraka. Jadi kenapa masuk neraka? Tak dengar. Kenapa masuk neraka? Tak berfikir. La haula wala quwwata illa billah. Dalam ayat 11, fa'tarafu bizambihim. Mereka mengakui kesilapannya. Mereka mengakui kesilapannya, dosanya. Fasuhqan li ashabis sa'ir. Celakalah itu orang, penduduk neraka itu. Di sana baru mengakui. Kenapa masuk neraka? Dulu tak mau dengar, dulu tak mau fikir. Kalau kami dengar dulu, kami fikirkan, tidak akan masuk neraka kami. Celaka kamu ini katanya. Subhanallah. Sudah ada warning ya. Tapi adakah orang pencinta suratul Muluk, dia faham ayat yang dia baca itu? Ada dulu jemaah bincang, amba dengar di masjid bah. Suratul Mulk ni kalau dibaca menjaga dalam kubur nanti katanya, menghindari daripada azab neraka. Kata kawan yang satu, itu kalau faham katanya. Kalau baca saja dia tak faham. Quran bukan untuk dibaca saja. Subhanallah. Baiklah ya. Kita lihat ni cantik yang poin yang di tengah ini. Apa katanya di sini tadi? Apa katanya?
Demikian juga si mukmin yang merasa berat berzikrullah lalu ditinggalkannya, mukmin yang berat melakukan salat sunat rawatib dia tak mau buat. Kadang-kadang kasihan kita ya, pergi ke tempat orang yang ramai salat, yang salat sunat 10% pun tak ada. Kadang-kadang ada pusat pengajian tinggi lagi, kita salat lepas azan 2-3 orang je yang salat. La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah. Lantas diabaikannya salat sunat rawatib. Menganggap mudah dan remeh segala keperluan asas hidup muslim. Keperluan asas itu apa? Quran, keperluan asas. Salat fardu zumbah ya, salat berjamaah itu keperluan asas. Salat tahajud keperluan asas. Bukan salat tahajud saja ya. Coba kita lihat ayat-ayat tentang tahajud. Lihat surah Ali Imran. Macam mana cerita orang yang tahajud ni? Ataupun surah Az-Zariyat. Surah Az-Zariyat ini ayat 26, juz 26 penghujung. Boleh lihat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nak tahu bahawa solat tahajud itu keperluan asas. Ayat 15, 16, 17, 18 dan seterusnya. Halaman 521 surah Az-Zariyat. Halaman 521 ayat 15. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhizina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Wabil ashari hum yastaghfirun. Ini cerita ahlul jannah, orang yang akan masuk surga. Ini jemaah jerudung semua ingin masuk surga. Inilah sifatnya. Pertama, kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Dia mentadbir waktu di malam hari. Dia tidur awal, dia bangun awal, dia salat tahajud. Itu maksudnya ini. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Mereka memanage time tidur di malam hari. Ada masa untuk tahajud. Sebelum ke masjid setengah jam, 20 menit, 15 menit. Wabil ashari hum yastaghfirun. Mereka isi masa dengan istighfar. Inilah senjata mukmin melawan musuh. Kalau ini tak buat, pergi ke masjid sembahyang subuh, nilai salat subuhnya rendah. Ataupun tak bernilai. Pergilah kata iblis. Salat kamu tidak akan bernilai karena kamu tidak ikut step. Tak ikut aturan. Keperluan asas tak buat. Orang dulu ya, pernah sebut di sini dan tempat lain juga, ada sahabatnya datang ke rumahnya di pagi hari, didapati tuan rumah menangis. Kawan pergi melawat ke rumah sahabatnya, didapati tuan rumah yang dilawat menangis berhabis pak. Dah datang orang melawat menangis lagi. Ditanya oleh yang pelawat, Tuan, kenapa Tuan menangis berhabis ni? Adakah Tuan baru mendengar orang yang dekat di hati, buah hati belahan jiwa meninggal dunia? Tak ada yang meninggal. Tapi yang saya alami ini lebih sedih daripada kematian orang yang tersayang. Apa usulnya masalah Tuan ni? Adakah Tuan sakit orang lain tak tahu? Tuan kena COVID ke apakah? Tak. Penyakit yang saya alami ini lebih teruk daripada sakit yang paling sakit. Lalu apa? Tadi malam saya tidak tahajud.
Allah marah saya, Allah murka sama saya tertinding dari rahmat Allah. Itulah saya menangis. Biasanya saya tahajud. Malam tadi saya tidak tahajud. Kenapa saya tidak tahajud? Allah murka sama saya. Kalau saya tidak dimurka Allah, saya mesti bangun tahajud. Iblis menakluki saya. Saya kalah dibuat iblis. Subhanallah. Cerita orang saleh ya. Ini ya, nak masuk surga, ayat yang macam ini dalam Quran banyak. Boleh buka balik rumah, tengok halaman 521. Apa stepnya? Sebelum ke masjid, tahajud. Selepas tahajud, wabil ashari hum yastaghfirun. Ashar itu waktu sahur. Waktu sahur mereka beristighfar. Agenda ahlul jannah ada namanya beristighfar di waktu sahur. Ini keperluan asas. Subhanallah. Ini keperluan asas. Quran keperluan asas. Orang dulu ya biasa ada yang bangun pukul 2, dia akan sembahyang baca Quran sampai dekat subuh. Dari dekat subuh nanti dia beristighfar. Ada sahabat belia namanya Abdullah bin Umar, anak kepada Umar bin Khattab, yang dididik Nabi dari Damin. Belia yang diasuh Nabi dari Damin. Dia ada pekerja, asisten yang mengingatkan time istighfar. Setengah jam, 20 menit sebelum subuh, asisten akan mengingatkan, bos, ini waktu istighfar. Sebelum itu dia akan sholat, dia akan baca Quran, sholat Quran. Takut dia terlalai, dia pilih satu asisten untuk membangun, untuk mengingatkannya tentang agenda istighfar di waktu sahur. Subhanallah. Ayat yang macam ini ada lagi di tempat lain nanti. Cukup satu saja dulu untuk panduan jemaah Jurudong halaman 521 tentang beristighfar dan tentang tahajud. Ini keperluan asas. Apa dicakap tadi di sini? Ia menganggap mudah dan remeh segala keperluan asas si mukmin. Tidak tahu pun dia keperluan asas. Keperluan asas itu apa? Pagi-pagi cari teh tarik, cari roti canai, itu keperluan asas dia. Bukan di ujung malam, ataupun cari nasi kantor, ataupun yang seumpama dengannya. Itu ya bagi dia keperluan asas. Ada tahajud, ada istighfar, tak tahulah. Kalau ada, alhamdulillah. Justru si mukmin yang terasa berat melakukan berbagai perkara-perkara yang sunat, lalu disia-siakannya, malah ia gemar melambat-lambatkan solat fardu. Ada lagi kadang terlambat solat fardunya, sehingga akhir waktu. Lantas ia mengeluh, setan mendominasi hatinya. Dia risau, setan kontrol dia. Inilah ciri-ciri kesialan, orang yang sial katanya di sini. Wahai insan yang sialan, Anda sendirilah yang menewaskan diri Anda sebelum syaitan. Musuh utama menewaskan Anda. Sebelum orang itu dikalahkan syaitan, dia dah kalah sendiri. Kenapa? Nafsu Anda masih berstatus ammarah bisu, yang sangat disegani, yang sangat disenangi syaitan. Bila bicara bab nafsu ini ya, kami di Masjid Solihin sudah siri ke-16 bicara tentang nafsu. Dah 16 siri setiap subuh tentang nafsu. Belum habis lagi. Orang ini kalau nafsunya statusnya amarah bisu, partnernya iblis. Tidak dapat lari itu. Macam mana nak menghindari mendekati iblis? Status nafsunya mesti nafsul mutmainnah, partnernya malaikat. Bila partnernya malaikat, Allah akan support dia. Itu yang dikatakan Allah dalam di sini, inna ibadi laisa laka 'alaihim sultan illa man ittaba'aka. Inna ibadi laisa laka 'alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Begitulah ya. Waktu sudah membatasi. Kita baca doa ini, doa yang diajar oleh Rasulullah kepada sahabat. Mudah-mudahan dapat mengubah cara hidup kita ya.
اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم